Lungukku tu dainong. Paltak do pardopahan ni dainong di simat jujukku. Marabur sa godang-godang nailu marningot sude pabbay nammu. Pola do mangadung buha bajum di tongah borngin. Alani lungun natarlobi. Huingot do di sadaari. Hitana dua di tongan ni saba nama hiyang. Hos nyari nama doit ubay kita misir tu sopo parlinggoman. Topek muse malesiu beon nunga pikina martugo arian. Dainong manggalake api. Au meret otik mangalap aik tumatani mual. Dang pigatiki. Nung ngarap pitamuse ditoruni sopo. Pai mamasak boras satakar. Paltak do parniulaamu dainong disimat jujukku. Marabur sa godang-godang na ilu marningot pabbay nammu. Tianet todo sada gabbas siap para-para. Ditutuk ko digara na marara. Paltak do holongmu dainong di rohaku. Marabur sa godang-godang na ilu marningot tada ni holongmu. Sa ponggol balga gabbasi diaw. Lasola sanggotil ihur naima di pihak koko di idahammu. Ulu naima di hoa mang. Asa ulu ho haduan di hanguluammu.